macaronic le Dave Duggan, scéal gra, scéal drúise, scéal fí tanga, cuacht, agus an cheannas asan idir cúpla, agus nar hagan an tríúdí níos da. Agus bhfuil is agad I Dave an scéal omláin an plota siad a gceist ná ráha. Deir an duine bháin go bhfuil ráha aici, ní higgin an berdeile an focail sin, an conceap sin an leabhar. Féidir de ráha héana a dhéanamh. sé tá sa leabhar ná scéal bleachtarachta de chinál áirithe go dtugann siad uorscéal bleachtarach nóir sé sin rá go bhfuil gírán dubh tríd an bleachtar seo go dtugann ben chuige ben tí chéire mar a deireadí seo ben do lucht siúil agus teasa nua go dtuigfaí a fear céile agus nílaché de dhéana se ach a láimh nó leláimh. Is chuann sé sin ada sé timpeall tíre féchant cad is bríle seo agus tosnaíonn sé techt ar lábhe eile agus ar chodanna de chorpeile agus feici míad go bhfuil an scéal a bhd níos díomhre agus a bhd níos casta agus a bhd níos grána ná bhar a ceapal. A charéon rodile is leabhar grín agus leabhar spórtúile chomá leis an ghéanán dubh atá riamfa tríd an leabhar fad.